Aku dikatakan lidah Kanoha. Kau kali lidah Kanoha. Melayu Malaysia original. Iyalah anda apa? Ndak pula aku ni selak nak ikutkan bahasa Malaysia. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Apa kabar kalian teman-teman semua? Balik lagi channel gua Adil Saputra. Semoga kalian semua selalu diberikan kesehatan ya, dan dilancarkan segala urusannya. Nah, kali ini kita bakal reaction ya, ada sebuah video di mana gadis Pontianak ya tidak terima bahwa bahasa Melayu yang sedikit digunakan sehari-hari itu diklaim sebagai bahasa Malaysia dan membanding-bandingkan ya. Dan ada juga komentar netizen Malaysia bahwa bahasa Melayu Malaysia itu adalah bahasa yang original, sedangkan bahasa Melayu dari gadis tersebut adalah bahasa Kawi. Nah, seperti apa videonya, kita langsung reaction video di channel Indonesia Elite Group ya. Mana ada sebuah video yang berjudul gadis Pontianak marah gak terima bahasanya dibilang Melayu Kawi. Tanpa berlama-lama kita langsung aja reaction videonya, tapi sebelum berkomentar alangkah baiknya kita tonton dulu videonya secara full agar tidak ada terlambat. Oke, kita langsung aja check it out. Aku dikatakan lidah Kanoha. Kau kali lidah Kanoha. Persalahkan bahasa. Apa salahnya kita ni saling support bahasa Melayu kita. Melayu Indonesia ni macam ini, bahasa Malaysia ni macam ini. Saling dukung, saling apa. Ini tak ada. Sibuk benar. Melayu Malaysia original. Iyalah anda apa-apa. Iyalah. Bahasa Malaysia lah yang paling original ya. Pontianak tu tak ada campur-campur. Mulus Melayu semua. Tak ada yang bercampur-campur bahasa-bahasa lain, tak ada. Ndak pula aku ni selak nak ikutkan bahasa Malaysia. Nah, ini. Yalah, Malaysia je bahasa Melayu. Kau tu jangan pakai bahasa Melayu, merosak je. Oke, buat teman-teman jangan lupa kunjungi channel Indonesia Elite Group. Setelah bahasa Indonesia sukses diresmikan sebagai bahasa UNESCO, timbul gejolak yang terjadi di Malaysia. Banyak yang sadar, kegagalan bahasa Melayu Malaysia adalah ulah dari mereka sendiri, yang tidak menjaga, apalagi mengembangkannya. Sehingga bahasa Indonesia yang berakar dari bahasa Melayu Riau, jauh lebih berkembang pesat daripada bahasa Melayu Malaysia. Malah, pernah ada usulan, agar bahasa Indonesia digunakan sebagai bahasa resmi di Malaysia. Dan hebatnya, walaupun bahasa Indonesia sudah digunakan secara luas, namun bahasa-bahasa daerahnya pun tetap terjaga dengan sangat baik. Akan tetapi karena ketidaktahuan, banyak netizen Malaysia yang mengira bahwa semua warga Indonesia selalu menggunakan bahasa Indonesia. Sehingga apabila ada yang berbahasa Melayu, malah dikira mencuri bahasa Malaysia. Lagi-lagi karena ketidaktahuan atau arogansi membabi buta, netizen Malaysia terpaksa dapat tamparan dari warga Pontianak, Kalimantan Barat, Indonesia. Strategik sebab soal berkaitan dengan hukum negara ni nak membina jati diri kita ni. Jangan jati diri kita ni tak ada. Kok bisa pandai cakap Malaysia, Kak? Bukan cakap Malaysia, karena kita ni sama-sama Melayu. Pontianak, Kalimantan Barat tu Melayu asli. Kalau Malaysia kan pakai bahasa Melayu, Kak. Jadi tu kurang lebih bahasa dia. Kalau bahasa Malaysia ni, taruh minuman, letak je lah situ. Kalau bahasa Pontianak, taruh kat situ. Gitu. Terus, yang aku lucunya gini. Kalau bahasa Malaysia, pusing kiri, pusing kanan. Kalau bahasa Pontianak, belok kiri, belok kanan. Tu. Dah jelas sebelum kita bedanya Malaysia sama Pontianak. Ada ke orang Pontianak ngomong macam orang Malaysia macam itu? Betul lah. Aku ni ngomong Pontianak, ngomong Melayu. Dari mana kau dapat aku ni bahasa Malaysia? Memang tak mirip, tapi kan irama-irama tu kan agak beda. Kalau aku bilang, seronoknya awak ni seronok. Itu bakat Malaysia, betul lah. Bisa tak kau bedakan? Pandai nak berdida dah aku kena kau ni. Melayu Malaysia original. Iyalah anda apa-apa. Iyalah. Bahasa Malaysia lah yang paling original ya. Ndak apa-apa. Ndak pula aku ni marah ya. Apa salahnya kita membanggakan bahasa kita ya? Serahlah nak ori ke nak tadak ke. Tapi bahasa Melayu Pontianak tu ndak ada campur-campur. Mulus Melayu semua. Tak ada yang bercampur-campur bahasa-bahasa lain, tak ada. Jadi aku tu ndak tahu gak ya.
Apa bah kita ni suka nak mempersalahkan bahasa? Apa salahnya kita ni saling support bahasa Melayu kita? Melayu Indonesia ni macam ini, bahasa Malaysia ni macam ini. Saling dukung, saling apa. Ini tak ada. Sibuk benar. Mabuk aku. Lah. Tu ya nak tiru cakap. Oh, itulah nak tiru cakap bahasa orang Malaysia, lidah Kanoha. Kau tu Lidah Konoha. aku dikatakan lidah Kanoha. Kau kali lidah Kanoha. Ndak pula aku ni selak nak ikutkan bahasa Malaysia. Memang kita ni hampir sama bah. Apa bah kau tak mau membanggakan kau kita ni sama Melayu? Terus aku meniru Malaysia. Ndak ada sejarahnya nong aku ni ngikut bahasa Melayu. Ada ke orang Malaysia ngomong kayak aku ni? Ndak ada. Malaysia tu beda ge. Geram ya. Aku dibilang orang Kanoha. Kanoha mana pula aku ni? Kau kali ni orang Kanoha. Kau sini main ke Pontianak, ya? Sampai geram dah hati aku ni. Aku tidak pergi. Tengok komenan macam ini. Yalah, Malaysia je bahasa Melayu. Kau tu jangan pakai bahasa Melayu, merosak je. Yang bilang merosak siapa? Aku ni memang orang Melayu, ya. Aku ni orang Indonesia, Kalimantan Barat, Pontianak. Kalau Pontianak memang pakai bahasa Melayu. Siti Hawa. Orang mana? Malaysia. Memang Malaysia tu mayoritas memang pakai bahasa Melayu. Pontianak pun bahasa Melayu. Kau tak pernah ke Pontianak ke apa sini, ya? Nanti kau pejamkan nanti kau. Bahasa Indonesia dah jadi bahasa rasmi ke-10 UNESCO. Bayangkan, dengan pengiktirafan ini, maka bahasa Indonesia akan menjadi sangat terkenal. Dan saya yakin akan lebih banyak kelas belajar bahasa Indonesia akan dibuka di seluruh dunia. Selepas pengiktirafan UNESCO, saya juga berani jamin satu persatu pertubuhan besar dunia akan turut mengiktiraf bahasa Indonesia sebagai bahasa rasmi. Dan jangan terkejut kalau bahasa utama ASEAN nanti pun akan jadi bahasa Indonesia. Pada waktu itu, bahasa Melayu kita tak akan lagi dilihat dan perjuangan untuk mengangkat bahasa kebangsaan sebagai bahasa dunia tidak lagi akan berjaya. Sepatutnya kita teruskan usaha mantan Perdana Menteri kita dulu, Datuk Seri Ismail Sabri, yang nak jadikan bahasa Melayu sebagai bahasa ASEAN. Walaupun susah nak dibuat di peringkat ASEAN, boleh saja buat di peringkat lain. Namun malangnya, disebabkan kerajaan dan rakyat kita yang sangat tak patriotik ini, maka kita terus dalam kerugian yang amat. Ada satu perkara saya nak maklumkan pada kerajaan. Usaha kita nak memartabatkan kembali bahasa kebangsaan tidak akan lagi berjaya, terutamanya dalam era globalisasi ini, kerana sepatutnya pemerkasaan bahasa kebangsaan telah dibuat sejak 66 tahun dulu. Namun disebabkan Perdana Menteri pertama Tunku seorang yang berjiwa Inggeris dan tidak ada kemampuan mentadbir, maka 66 tahun kita sengsara dengan identiti negara bangsa. Bahasa Indonesia pula dah lama dijadikan bahasa kebangsaan dan digunakan secara menyeluruh di negara mereka sejak sebelum kita dapat kemerdekaan lagi. Syabas Indonesia. Anda beruntung mempunyai seorang pemimpin dan kerajaan yang hebat dan luar biasa. Hidup Jokowi! Kita mesti menerima bahasa Indonesia itu sebagai bahasa rasmi kita. Untuk Malaysia, untuk Brunei dan untuk negara Indonesia juga. Malaysia mesti berani mengakui bahawa kita kena ubah bahasa kita. Kita kena ambil kamus besar bahasa Indonesia itu, kita tukar kulitnya jadi kamus besar bahasa Nusantara. Kita kena cakap bahasa yang sama. Kita tidak boleh jadi hero kampung. Saya amat terasa sebagai rakyat Malaysia yang mendukung tinggi perlembagaan negara, perkara 152 yang peruntukan bahasa kebangsaan di Malaysia adalah bahasa Melayu, namun masih ada mana-mana pihak tidak menghormati bahasa Melayu. Contohnya program-program yang sering kadang-kadang diadakan di Parlimen sendiri oleh beberapa pihak, kertas-kertas yang mentang tidak disediakan dalam bahasa Melayu. Malahan saya tak benar. Malahan membentangkan paper berucap sepenuhnya dalam bahasa Inggeris, sedangkan mereka rakyat Malaysia amat malang sebagai rakyat Malaysia yang mendukung tinggi perlembagaan negara tetapi tidak mampu membentangkan dalam bahasa Melayu. Justru dalam apa sahaja program yang resmi atau formal, wajibkan menggunakan bahasa Melayu dalam semua sesi majlis mesyuarat di peringkat jabatan kerajaan. Nah, muncul pertanyaan dari
sidang akan menggunakan istilah apa. Saya bertahan untuk menggunakan nama bahasa Indonesia. Ada yang protes, itu kan bahasa Indonesia asalnya dari bahasa Malaysia, bahasa Melayu. Bahasa Indonesia itu sekarang sudah berbeda dengan bahasa Melayu. Bagi bangsa Indonesia, ya, bangsa Indonesia nih, status bahasa negaranya, bahasa nasionalnya itu adalah bahasa Indonesia. Bahasa Melayu adalah satu di antara 718 bahasa daerah. Berarti bagi kita, bangsa Indonesia, bahasa Melayu adalah bahasa daerah statusnya, bukan bahasa negara, bukan bahasa nasional. Bahwa di Malaysia, di Brunei itu menjadi bahasa negara, menjadi bahasa nasional, itu urusan mereka. Oke guys, gimana ya menurut kalian tentang video yang kita reaksi tadi ya, dimana negara tetangga tidak terima bahwa bahasa Indonesia itu menjadi bahasa yang dikenal oleh dunia, sedangkan mereka mengklaim bahwa akar rumpun dari bahasa Indonesia itu adalah bahasa Melayu. Memang benar ya, tapi mereka tidak bisa mengklaim bahwa bahasa Indonesia itu adalah bahasa Malaysia ya, karena berbeda ya, sudah berbeda bahasa Indonesia dan bahasa Malaysia ya. Sedangkan di daerah-daerah di Indonesia itu masih banyak warga kita ya yang beretnis bersuku Melayu itu masih menggunakan bahasa Melayu ya, tapi itu untuk bahasa sehari-hari di daerah, sedangkan bahasa nasional kita adalah bahasa Indonesia. Mungkin orang Malaysia hanya mengetahui tentang bahasa Indonesia dan tidak menahu ya tentang ada di daerah-daerah seperti Riau dan lain-lain yang menggunakan bahasa Melayu, sehingga ada yang berbicara perlogat bahasa Melayu itu dibilang bahasa mereka. Nah, seperti yang terjadi dengan gadis Pontianak tadi ya, karena ada netizen Malaysia yang mengklaim bahwa itu adalah bahasa Malaysia, sedangkan mereka sudah menggunakan itu untuk bahasa sehari-hari ya. Tentunya ada perbedaan yang tadi yang dijelaskan ya oleh wanita Pontianak tadi. Wajar kalau dia nggak terima. Oke, buat teman-teman, gimana menurut kalian tentang video kita reaksi tadi? Silahkan tinggalkan di kolom komentar. Saya akhiri, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.